Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 29 Zen, kot nou pe selebre 46yenm laniverser nou lendepandans. Nou konmans avek bann gran tit. Nou nouvel ozordi pour sa lazournen lendepandans, nou linite konman en pep i lakle nou sikse ek nou progre, en deklarasyon ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in met lanfaz lo la dan son mesaz alokazyon 46yenm lafet lendepandans Sesel, ki osi nou lazournen nasyonal. E plizyer aktivite in ganny organize lo nivo distrik pour selebre sa lafet ozordi. Minis Deta Lemira Arab Ini pour Zafer Etranzer, Korperasyon Enternasyonal, i fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan, in osi fer kozri bilateral avek Minis Zafer Etranzer. Prezidan Larepiblik, Minis responsab pour Finans e Komiser Zeneral SRC i depoz premye per e devwal plak pour lans konstriksyon nouvo batiman Komisyon Reveni. Touzour dan nouvel nasyonal, en gran nonm krwayan ti rasanble yer pour lanmes reparasyon Katedral Immaculée Conception apre aksyon vandalizm pli boner sa mwan. Nou vwar bann detay aprezan. Nou linite konman en pep i lakle nou sikse e nou progre. Sa i parmi plizyer deklarasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer dan son mesaz alokazyon Lazournen Nasyonal Sesel e osi 46yenm lafet lendepandans pei. Prezidan in osi koz lo lenportans disiplin ek travay dir. Se sa ki fer mon lans en lapel pour ki tou Seselwa i swiv byen pros tou sa ki pe arive otour li. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Nasyonal e lafet lendepandans, Prezidan Ramkalawan in felisit bann sitwayen Sesel ki'n fer serten lakonplisman remarkab okour sa lannen ki'n pase. In osi felisit Sesel konman en pei pour bann lakonplisman ki'n fer dan domenn ekonomik, lasante, sportif, kiltirel, parmi lezot domenn ankor, ek pozisyon e kontribisyon pei lo nivo enternasyonal, malgre bann defi e kriz ki lemonn pe traverse aktyelman. Me pour demar son mesaz, Prezidan in met bokou lanfaz lo lenportans linite ant pep Seselwa. Sesel i nou pei. E nou fyer konman Zilwa Kreol pour selebre sa lazournen ki anmenn nou ansanm konman en pep, konman en nasyon ki pe kontinyen konstri nou patri, pour ki tou zenerasyon Seselwa i ava kapab lev nou paviyon pli o posib e les nou lim nasyonal fer nou sant a ot vwa koste Seselwa. Nou linite konman en pep i lakle nou sikse ek nou progre. Se letan tou Seselwa i mars dan menm direksyon prosperite, travay dir ek lape, ki nou ki la ozordi nou pou asire ki tou kous nou sosyete, nenport ki laz, ki pran sa bann zil beni konman dan lakour pour kapab kontinyen viv dan lafyerte konman Seselwa. Annou pa zanmen divage lo sa semen. Akoz malgre ki ozordi nou pe konn bokou pozitivite ek lakonplisman, san sa lespri linite, nou pou glise. Alor ozordi, mon kontinyen fer en lapel ki tou dimoun i kontinyen atrap lanmen kanmarad. Annou donn sipor pour ed nou frer ek nou ser pour monte e akonpli son rev. Les nou ganny dirize par bann prensip nob tel ki respe, lape, tolerans e par lao tou, lanmour. Lenportans disiplin ek travay dir i parmi plizyer lezot valer ki Prezidan in osi met lanfaz lo la. I malere pour dir ki tro bokou dimoun i pran en latitid lesefer dan zot travay, e sa pe met retar dan devlopman nou pei. Tou dimoun i bezwen donn 100%, parey mon'n dir avan. Nou bezwen delivre pour nou pep. Sa ki annan okenn responsabilite, i devret delivre parey son kondisyon. Si nou tou nou ti fer sa, nou pep ek nou pei ti pou viv byen. Eski mon ava pe demann tro bokou si mon demande ki sakenn i fer travay ki i devret fer? Si mon demann sa ki netway semen pour gard semen prop, sa ki pran desizyon pour pran meyer desizyon posib, sa ki okip malad pour donn pli bon swen, sa ki en drayver pour anmenn pasaze dan pli gran konfor. Eski i tro bokou pour demande? Mon'n koz lo disiplin ansanm ek travay dir, akoz mon konvenki ki avek en lespri pli konsansye, personn pa pou bare sa Sesel ki nou Sesel. Prezidan in osi demande ki nou sezi tou loportinite avek de lanmen. Ser ek frer Seselwa, i avek en lazwa imans ki mon swet tou Seselwa isi Sesel e atraver lemonn en bonn fet nasyonal ozordi, zour nou laniverser lendepandans. Nou rapel ki bann selebrasyon lafet nasyonal, enkli parad militer ki ti pou fer 5 er apremidi, ti cancel. Sa akoz previzyon move tan, enkli gro divan ek lapli ki ti ekspekte annan depi yer swar e ki ti pou'n kontinyen pandan lazournen ozordi. Enn nou lekip ti fer en pti letour lo parkour parad bomaten pour vwar si in annan okenn dega pandan lannwit okazyonnen par move tan, me nou pa'n vwar okenn latras oubyen debri. Posibleman, si in annan, bann lari ti'n fini netwaye depi granmaten. Par kont, in annan bann pti lapli rafale pandan lazournen. Nou rapel ki parad militer in aprezan anvoye pour Dimans, le 3 Zilyet, menm ler e menm landrwa. E bann distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue in selebre lafet lendepandans avek plizyer aktivite ki'n ganny organize pour sa lokazyon. Nou lekip ti pas dan serten bann distrik, sa i enkli Anse Etoile ki'n prolonz son bann aktivite en dezyenm zour malgre alert move tan ozordi. Menm si letan ti en pe lour e par rafal en pti grenas lapli, i pa ti anpese ki bann aktivite ki distrik Anse Etoile ti'n progranmen pou kontinyen. Ozordi, plizyer transpor ti'n alinyen pour partisip dan en lavant plizyer keksoz, enkli lenz, zouzou, bann keksoz lakaz pour nonm enn de. In en pe trankil depi bomaten, me pa tro mal, mon kontan lapli pa pe gat keksoz. Pa move, nou pe esey debrouye. Aktivite laba ti konmanse depi yer. Ti annan bann diferan animasyon, ti annan performans moutya, ti annan band, ti annan rafresisman avek bann manze an vant. E leksperyans ki anmenn dimoun ansanm apre pa mal letan, 2 an de sela apepre, ki tou dimoun anndan napa aktivite Sesel. Ozordi ti sipoze annan parad e malerezman nou'n ganny alert ki parad i bezwen cancel e DA in deside kontinyen avek son aktivite ozordi, ki i annan en car boot sale ki pe go on depi bomaten. La dimoun i en pe rafale, me selman ti annan pa mal dimoun ki ti la bomaten, kot ti annan bann aktivite face painting ki ti pe go on, bouncing castle, kot ti anmenn bann paran, bann zanfan, kominote ansanm. E sa mesaz ki nou pe esey pase dan tou distrik dan Sesel ki aprann, i pa zis aktivite pour detann, me pour anmenn sa kamaradri, pour anmenn sa laspe kominoter, vreman, kot nou preach bokou lo la, ki nou anvi dimoun i viv ansanm dan kominote dan fason byen, dan lape, larmoni. Sa i sa ki reste apre sa moutya yer, ki ti enn bann pli gran latraksyon. Aktivite ti pour tou laz, enkli bann pli pti. Dimoun in osi atire par sa dekorasyon ki trouve kot sant kominoter, an partikilye sa gro gato avek en listwar enteresan par deryer li. Sa patriyotizm, savedir, parey ou war ler ou koup sa gato, ou vwar ki nou paviyon i ladan. Savedir nou kouler nou paviyon, konmsi nou pa ti anvi en keksoz ki zis ou pe gete lo sirfas, ki vin anndan. Pwent Lari kot sant kominoter, en gran group dimoun ti'n desann pour vwar en spektak par bann diferan artis lokal. Ti so, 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 nou pe dir desann. Desann, nou pe dir, tro bon. Desann vin la Pwent Lari, tou dimoun, aswar i so, so, so menm la. E lo Praslin, ti annan en bazar ki ti fer lo car park Zardin Zanfan, zis par deryer ladministrasyon distrik Baie Ste Anne. Plizyer keksoz ti an vant, parey manze, lenz e lezot, ti osi annan live band ki ti pe zwe. Ti a bon, once a month, konmsi toule mwan, en fwa dan en mwan, nou konpran, akoz COVID pa'n kapab fer. Selman nou kontan, depi yer nou la de zour, konmsi nou byen pase. Pa zis pour konmsi sa zour lendepandans ki zot devret fer sa, zot devret fer li toule mwan, pour nou tou nou ava happy, nou vini, nou vini, nou amize, ou konpran? Nou vin aste en pti keksoz. Bann aktivite dan bann distrik pou ale ziska Sanmdi le 2 Zilyet, e i posib ki i pou vin en levennman anyel. Minis Deta Lemira Arab Ini pour Zafer Etranzer, Korperasyon Enternasyonal, Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan, in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan, State House, bomaten. Prezan kot miting ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde, Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer Vivienne Foktav e Direkter Zeneral pour Zafer Bilateral Lindy Ernesta. Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan in osi fer kozri bilateral avek Minis Radegonde. Sheikh Nahyan Al Nahyan ti pou envite spesyal kot parad militer ki ti pou levennman prensipal pour selebrasyon Lazournen Nasyonal ki pour rezon move tan ti anvoye pour Dimans. I ti ariv dan pei Lendi e i ekspekte kite Vandredi. Prezidan Ameriken Joe Biden in anvoy mesaz felisitasyon e bon swe pour Sesel alokazyon son 46yenm laniverser lendepandans ozordi. Dan sa mesaz ki in adres lo Prezidan Ramkalawan, Prezidan Biden i dir ki Lanmerik i apresye sipor Sesel pour mentenir lape ek sekirite dan larezyon e son devouman anver drwa imen ki i dir bann valer solid lademokrasi. Prezidan Biden in dir i swete agrandi sa partenarya ant Lanmerik e Sesel atraver bann lesanz korperasyon pour ankor plizyer lannen. Servis ki Komisyon Reveni i ofer i ekspekte amelyore enn fwa konstriksyon son nouvo batiman i terminen, lefet ki plizyer son servis pou anba en sel twa. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti dir sa apre ki premye pyer fondasyon ti ozordi ganny mete pour konstriksyon sa nouvo batiman. Sa ti form parti aktivite pour selebre Lazournen Lendepandans. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Komiser Zeneral Komisyon Reveni, SRC, Véronique Herminie, ek Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ki ti ganny loner pour depoz premye pyer pour mark lansman konstriksyon nouvo batiman SRC. Apre sa, Prezidan Ramkalawan ek Chairman Board SRC, Serge Durup, ti devwal plak komemoratif. Sa batiman SRC pou konstri par deryer batiman Sant Konferans Enternasyonal an vil. Minis Hassan i dir sa batiman i ekspekte anmenn plis sinerzi dan loperasyon SRC e ede amelyor nivo servis ki ofer. Travayer e bann lofis SRC lo Mahé i malerezman ganny disperse en pe partou. Servis taks ki a se moman i dan batiman Maison Colette e servis ladwann ki kot Customs House, pou toulede ganny transfer dan sa nouvo batiman, enkli servis parsel e en konponan servis kourye. Sa batiman pou osi akomod bann lezot departman, par egzanp, konsesyon, bond, avek excise tax ki ganny trouve dan batiman Sunshine House, HR e IT ki dan Unity House, e osi Post Audit Clearance ki baze kot Airport Cargo. Diferan lokasyon ki SRC i okipe konmela, i montre nou difikilte ki zesyon SRC i rankontre pour anmenn tou son travayer ansanm e donn sa direksyon neseser pour pli byen akonpli son manda. Madanm Herminie i dir ki avek sa nouvo batiman, kominikasyon avek son travayer i a vin pli fasil e i ava ed zot redwir serten depans. Nou eparpiye en pti pe partou. E letan mwan, par egzanp, konman Komisyoner Zeneral, mon anvi zwenn bann staff, i en pti pe problenm, i annan 5 zour par semenn, e ou bezwen rod sa letan si ou le pour kapab fer tou sa letour e zwenn staff. So, annan defwa mon vwar mwan dan Sanmdi, Dimans, ki sa moman ki mon kapab al vwar staff lo airport, par egzanp. So, par anmenn lamazorite nou team anba en sel twa, enn, i ed nou save sa rent. Pour le moman, nou pe pey nou 22 milyon roupi par lannen, tou sa bann lokasyon ki nou annan. The main location i avek Fon Pansyon, i en etablisman, well, gouvernman dan en kote, me selman still pour nou i en kou. So, atraver sa mekanizm ki gouvernman in met an plas avek GICC, sa larzan ki nou pe servi pour rent, i sa larzan ki pou ganny servi pour pey sa facility loan. So, once sa loan in fini ganny peye, prensipalman, apre sa, let's say, 9 an ou 10 an, nou pou nepli annan rent. So, it's just a matter of fer sir ki nou maintain sa batiman. Madanm Herminie i osi dir ki nouvo batiman i ava osi donn zot plis lespas travay. An se moman, SRC i annan 362 travayer, trwa kar i bann madanm. Lespas ki nou annan, ki nou pe fer servis, par egzanp, bann importer ki al Customs House, i ava dir ou pour dir i sere. Annan de zour, letan nou vreman busy, tou dimoun i lo kanmarad, sirtou la avek COVID, si ou le, in montre nou pour dir sa i en problenm. E menm keksoz osi tou kot Maison Colette, letan bann dimoun i vin pey zot taks le 21, nou en pti pe kwense. So nou bezwen met bann mekanizm an plas, bann drop box, e promot bann fasilite peyman ki nou ti pou fer anyway, me selman petet in vin pli an avans an vi COVID. So lespas i en konstrent pour nou. Par egzanp, ozordi ou vin fer ou peyman, oubyen ou le vin rod advice, ou pe asiz en kote, sa lot msye ki pe vin pey son det, i le konnen konbyen i dwa, i lot kote. So toulede i antann, si ou le, en konversasyon ki petet ti merit konfidansyel. So, atraver sa servis ki nou pe met an plas dan nouvo batiman, nou bann query desk, nou bann query counters i fermen. So, sa i enn bann keksoz nouvo ki nou pe anmennen. Anmenmtan osi, nou pe promot en kantite linovasyon. So, nou pou annan bann fasilite kot dimoun i kapab fer zot peyman kot lakour, atraver zot telefonn oubyen atraver zot laptop. So, tousala vin ansanm, i ava, si ou le, ede pour nou fer sir ki nou amelyor nou servis ki nou ofer. Se arsitek Vincent Atim ek son koleg Tyek, Bederick Zik, ki'n fer plan sa batiman. Zot ti fer en prezantasyon avek bann envite ki mannyer sa batiman pou ete. On the facade of the building, we've used a lot of glass. Obviously, we understand that when you use a lot of glass, it's gonna be hot inside. So we've used glass with a rating that basically reflects UV rays. And we've used elements in front to cast shadow. And I have to add a bit of a facetious element to it. The building looks a bit like a fish trap. And I want to add that fish trap traditionally was used to catch fish to feed the community. This fish trap is catching money to develop the country. And so that was the idea behind. So that's our traditional take on architecture. We know the building is for an institution called Seychelles Revenue Commission. It is pretty heavy. It is somewhere where people don't like to go. So we lightened it. We made it look a very light building, so it's a bit like an art installation, bearing in mind that we have a very heavy building behind. So this one's got to be light, airy, fairy, lighty, flighty. That was the idea. This is the contrast between the heaviness of a building behind it and the light building installation in front of it. And yet, it is housing a very serious institution, which is the Seychelles Revenue Commission, which is very important to the development of the country. Sa batiman i pou osi enn ki pou pran kont laspe lanvironnman, kot i pou pli efikas an term lenerzi ek delo ki i servi. We're gonna use photovoltaic panels and will take the shape of the curved roof, and thus the building will be very sustainable. We're collecting all the water from the roof, which we're gonna use to irrigate the plants. We're using photovoltaic panels because, bearing in mind that the building is gonna be air conditioned. So the photovoltaic panels will provide the energy, which is sustainable, to cool down the building. And the glass we talked about is gonna be glass that reflects UV rays, so the building will be very sustainable, will generate its own energy. And what we like about the elements we use or the materials we use, it is pretty maintenance free. We use powder coated aluminium, so you don't need to repaint it. We use glass, there's no painting on it, there's no cleaning, it's self-cleaning glass anyway. Sa batiman kat letaz i pou osi annan en gym kot bann travayer pou kapab pli byen sosyalize antre zot. I pou konstri par Green Island Construction Company, GICC, ki zere par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. Konstriksyon sa nouvo batiman i ekspekte terminen ver lafen 2024 oubyen boner 2025. Pandan seremoni, SRC ti osi lans ofisyelman son konpetisyon logo e non pour sa batiman. Nou kontinyen avek nouvel. Dyosez Katolik Sesel in selebre lanmes reparasyon Katedral Immaculée Conception yer apremidi. Sa i apre aksyon vandalizm ki ti arive dan katedral le 11 sa mwan. Kire laparwas, Per David Alcindor, i dir ki sa lanmes i en demann pour gerizon e pardon. Ti avek en katedral san okenn labiyman lo lotel, tou lalimyer tenyen, e avek bann per e lafannker abiye dan kouler litirzi mov ki sa lanmes reparasyon ti konmanse. Apre rit penitansyel ouswa demann pardon, katedral ti ganny beni. Lalimyer alimen. Lotel abiye. E lazwa ti ranpli Katedral Immaculée Conception. Lanmes reparasyon i en lanmes ki Katolik i fer apre ki kek aksyon grav parey vandalizm in ganny fer kont legliz. Nou rapel ki le 11 Zen, bann premye krwayan ki ti apros Katedral Immaculée Conception sa bomaten ti vin zwenn dezord ki ti'n ganny fer anndan, kot plizyer stati ti'n ganny zet ater e ti menm annan latras dife ki ti'n ganny mete. Aprezan, avek kouler litirzi rouz, an selebrasyon lafet Sent Irene, lanmes ti kontinyen. Ler bomaten mon ti vini, mon ti war sa kalite katastrofik, mon ti plere, mon ti dan sagrinasyon, me selman apre, Monsenyer ti dir ek nou, annou leve, annou debout, annou annan lafwa avek nou lavi, nou a debout. Ozordi mon kontan, mon war mon legliz in refleri, tou nou bann sen in retourn ankor dan nou legliz. Mon apresye bokou ki'n arive ozordi. Mon pe priy Bondye ki nou legliz i ouver parey i ete la, e ki tou i ava al byen, ki Satan pa atak nou ankor zanmen dan sa legliz. Bondye pli for ki Satan. Lo son kote, kire laparwas, Per David Alcindor, in dir ki sa lanmes i en fason pour lepep Seselwa demann Senyer gerizon. E sa reparasyon i konpri en rit penitansyel kot nou demann pardon, nou demann pardon pour nou pese, nou demann pardon pour sa bann dimoun osi ki'n fer sa bann aksyon, ki zot ava sanz zot leker, zot ava konverti, e ki nou osi nou ava konverti. Nou tou nou bezwen lakonversyon. Epi nou demann Senyer gerizon pour sa bann keksoz ki'n arive, akoz in bles nou, in bles nou profondeman, in bles nou lafwa, in bles nou santiman, sa bann keksoz, akoz i enportan pour nou. War, e sanmenm sa, sa lanmes, sa lapriyer, sa selebrasyon ki nou fer tanto, i pour sa. Bann komite laparwas e dyosezen i ekspekte zwenn pour diskit lo reparasyon fizik bann domaz ki'n arive dan katedral e bann kou ki vin avek. Lapolis pe rod en zonm, Bernard Davis David, sorti Takamaka, ki sispe dan en ka kas batiman e vole. Lapolis i dir dan en kominike ki pandan patrol ver 2 er bomaten par bann zofisye, zot ti entersepte sa sispe an deor laboutik Seka. I ti taye kit serten propriyete prezimen vole deryer. Lapolis i dir sa bann zofisye ti remarke ki sa laboutik ti'n ganny kase e plizyer boutey labwason, sigaret e larzan ti'n ganny vole. Propriyeter ti deswit ganny enformen lo sa lensidan. Lapolis pe demann manm piblik ki konnen kot sa zonm, Bernard David, i ete pour kontakte CID Anse Royale lo 4 37 20 50 oubyen 4 30 30 60, ouswa son sant komann lo 4 28 80 00. Fondasyon Danny Faure pe partisip dan konferans Nasyon Ini lo Losean ki pe fer Lisbonne, Portigal sa semenn. Yer, chairman sa fondasyon, ansyen Prezidan Danny Faure, ti partisip dan en dyalog enteraktiv lo tenm promot e ranforsi en lekonomi alabaz losean ki soutenab, an partikilye bann pti leta zil an devlopman e bann pei ki mwen devlope. Dan son lentervansyon, Msye Faure ti fer resorti ki i enportan pour met nou lenerzi ek resours kot nou kapab fer en gran diferans dan trwa domenn priyoriter. Sa i ranforsi sekirite alimanter, bati rezilyans pour en planet an bonn sante e siport lavi e aktivite ekonomik ki soutenab e ekitab. Msye Faure in osi partisip dan Western Indian Ocean and Prosperity Initiative, premye ki fer kot gouvernman dan rezyon Was Losean Endyen pe zwenn pour pran en lapros rezyonal konsernan gouvernans losean e konsernan devlopman soutenab dan domenn lekonomi ble. Lekol Primer Baie Lazare i lans son klib tourizm, lospitalite Lafyerte Sesel. Kempinski i sa lotel ki'n adopte sa lekol pour sa klib. Seremoni pour lans klib ti fer kot sa lekol primer yer. Se sa laganm ki bann zanfan lekol primer Baie Lazare ti vin avek pour lans klib tourizm, lospitalite Lafyerte Sesel dan zot lekol. Zot sanson pe promouvwar pa zis labote Sesel, me osi lidantite Kreol, e se zisteman sa bi sa klib tourizm. Se lotel Kempinski ki pe adopte sa lekol pour ede enplimant bann aktivite dan sa klib. Sete General Manager lotel Kempinski, Philippe Charudo, e direktris lekol primer Baie Lazare, Anel Monty, ki ti koup riban pour ofisyelman lans sa klib tourizm. Ansenyan ansarz sa klib kot sa lekol, Nathalie Loze, i dir ki atraver sa kolaborasyon avek lotel Kempinski, bann zanfan i ava ganny sa sans pour eksperyans lendistri tourizm pour zot menm e a en zenn az. E sa i a osi ankouraz zot pour pran en karyer dan sa lendistri a lavenir. Nou annan an se moman 25 zanfan ki vreman aktiv dan nou klib. Pour konmanse, nou'n zwenn avek lotel Kempinski. La nou'n asize, nou'n diskite atraver en meeting. Nou'n met nou bann proze ater, nou'n met nou bann lobzektif ater. E la answit, nou'n zwenn avek zanfan. Zot pe ed nou avek akomod bann zanfan, parey nou'n vwar avan, en zournen dan lotel, osi par egzanp, ler nou annan nou bann aktivite deor, zot meet nou dan milye semenn, nou gete nou bann needs, kote nou bezwen en pti kontribisyon, e la zot ed nou avek. Msye Charudo, lo son kote, i dir ki zot in deza konmans enterakte avek bann zanfan dan kad aktivite pour sa klib. So far, we've had interaction. The children came to the hotel, we came here to the school, and we also support at the school, like in Anse Royale as well. We believe children are the future, so we always help out the schools whenever they require. In this case of hospitality, it makes sense for us to sponsor and to partner with the Baie Lazare Primary School. First, they are next to us, and it's an important school with 350 children. What we look at is the big picture. First is for children to see what's out there, what's available for them in the future. And the hospitality, we all know, is, you know, is the pillar, the foundation of the Seychelles, right? So by helping the school in that hospitality project, we definitely, of course, we're a bit selfish and think we want to attract those young kids in the future in our industry. Bann biznes tourizm pe ganny ankouraze pour fer bann tel kolaborasyon avek bann lekol e zot kapab kontakte Departman Tourizm pour plis lenformasyon lo ki mannyer zot kapab ede. Se avek lafyerte ki Sesel in demontre son ladans moutya e lezot performans kiltirel Lafrans. Se Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, ki'n dir sa ler i ti ariv dan pei bomaten avek lezot manm delegasyon ki ti'n al partisip dan plizyer levennman Paris le 21 ziska le 27 Zen. Delegasyon Sesel in al fer sa bann performans Paris lo lenvitasyon Lorganizasyon Nasyon Zini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO. Sa apre ki moutya ti'n ganny azoute lo lalis leritaz kiltirel entanzib UNESCO lannen pase. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, ki ti pe diriz sa delegasyon, i dir dan en kominike ki zot in profite pour promouvwar sa laspe inik kiltir Sesel e sa in en sikse. Performans prensipal ti kot headquarters UNESCO avan yer le 27 Zen. Msye André i dir ki sa ti en moman istorik e en lakonplisman kiltirel pour Sesel. In felisit sa lekip pour zot langazman e disiplin e pour zot bann performans spektakiler. In osi remersye tou bann ki'n kontribye pour fer sa en sikse pour Sesel. Jimmy Savy, direkter prodiksyon, e anbasader onorer kiltir, Patrick Victor, ti form parti sa lekip.